Selamat datang untuk sadhâjâ jhârân kèca' sè rabuèpon dâri Padike, tor jhughân saronèn Bunga Arum. Yo, saronèn maso' kèna. Pak, Pak, ta' osa kèter, ta' osa kèter. Ta' osa kèter, langsung ka lao', padhep ka tèmor. Padhep ka tèmor. Pakabudiyân, Kèng, berri' kennengngan orèng sè nyawèra. Nah, calon-calon karja lagi jhâ' kaloppaè. Jhâ' ghun pèra' pèssè kènè' malolo, terutama Nyonya Lip. Ghânèka, Alè' Ros, dhâddhi orèng polo, ya. Ya, Norma Jaya Ratu Agung. Nèka maso' pon jhughân Arya Purnama, Surya Purnama. Nèka maso' jhughân pon. Iya. Jhughân Nasional Tom Tom Taigi dengan sebuah penari-penari yang cukup cantik, tentunya yang dibawa oleh pimpinan dari Mekarsari, yaitu Mas Rudi Yanto. Jhâ' pabidel, minta tolong jhâ' papotar jhârân. Langsung padhep ka tèmor. Kèng ghâllu, Bu, kèng ghâllu. Jhâ' dhuli sawer karena tempatnya abâ' keropet. Ya, nèka jhâ' jhârân. Terus, yuk, saronèn maso' ka lokasi.